Pamiarsa, rahina ring Badung maweweh kasus positif COVID-19 34 diri. Parindikan puniki kabaosang gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Badung ring tanggal 21 Juli warsa 2020. Manut Koordinator Kehumasan GTPP COVID-19 Badung, IGN Jaya Saputra, mawewehnyane 34 kasus positif ngejantenang kawentenan kasus positif ring Badung dadosnyane 399 diri. Luire 84 pasien sane karawat ring rumah sakit, sia diri dalam pemantauan, 490 diri tanpa gejala, asimptomatik, miwah 16 naker migran. Ngenenin indik puniki, dane maosang akehan rauh saking kasus asimptomatik, inggih punika antuk 32 diri. Luire adiri ring Carangsari, kalih diri ring Abiansemal, limang diri ring Darmasaba, adiri ring Dauh Yeh Cani, limang diri ring Mekarbuana, adiri ring Buduk, petang diri ring Gulingan, adiri ring Sading, adiri ring Sembung, kalih diri ring Sobangan, kalih diri ring Tumbak Bayuh, petang diri ring Tuban, adiri ring Ungasan, adiri ring Dalung, miwah adiri ring Kerobokan. Taler kawentenan pasien sane karawat ring rumah sakit saking Sibang Kaja miwah Buduk. Manut dane, saking kawentenan 399 positif inucap, 11 diri padem, 122 dalam perawatan, miwah 466 sampun kenak. Rahinane dibi wenten maweweh nem diri sane kenak, luire saking Mekarbuana, Sedang, Gulingan, Penarungan, Dalung miwah Canggu. Ngenenin indik pasien dalam pengawasan PDP, maweweh kalih kasus PDP kantos wilangan kumulatif PDP ring Badung akehnyane 202 kasus, luire 84 positif, 101 negatif, miwah 17 kantun nyantosang hasil. Parwata Bali Post nguningayang.